kapılar açılacak ve oksijen maskeleri ortaya çıkacaktır. Böyle bir durumda en yakın maskeyi kendinize doğru çekin. Ağız ve burnunuzu içine alacak şekilde yüzünüze yerleştirin. Ve lastiği başınızdan geçirip normal nefes almaya devam edin. Önce kendi maskenizi, sonra çocuğunuzun ve diğerlerinin maskesini takın. Oksijen maskelerinin düşmesi durumunda maskeyi takmadan önce yüz maskesini çıkartmalısınız. Can yeleğiniz koltuğunuzun altındadır. Talimat verilmeden yerlerinden çıkartmayınız. Yeleği başınızdan geçirip kemeri belinize göre ayarlayarak sabitleyiniz. Alt ucunda görülen kırmızı kolları çekince yelek şişecektir. Şişmezse her iki tarafındaki lastik tüplere üfleyerek de yeleğinizi şişirebilirsiniz. Yelek üzerindeki ışık dikkat çekmenizi sağlayacaktır. Yeleğinizi uçağı terk ederken şişiriniz. Tahliye gerektiren durumlarda çıkışlara engel oluşturacağı ve süreci uzatacağı için yanınıza el bagajlarınızı, hiçbir eşyanızı almayın. Havacılık kurallarına göre yolcuların kabin ekibinin talimatlarına, kemer ikaz ışıklarına ve tüm diğer ışıklı uyarı, işaret ve sembollere uyması gereklidir. Pegasus ailesi olarak iyi uçuşlar dileriz. Dear guests, in your seat pocket, you will find safety cards containing emergency instructions. Before takeoff, we recommend you read the safety card. Our aircraft has 8 exits, 2 in the forward area, 4 over the wings, 2 at the rear. The emergency lights are located above the emergency exit doors and exit areas and on the border of the overhead bins. The path lights are located through the aisle. To fasten your seatbelt, insert the metal tag into the buckle and tighten. To unfasten, lift up the metal flap on the buckle and pull apart. In case of pressure loss, oxygen masks will drop from the panel above your seat. In this case, move the nearest mask towards you. Place it over your nose and mouth. Adjust the headband and breathe normally. Put on your mask first before helping your child or others. If the oxygen masks are dropped, you should remove the face mask before putting on the oxygen. Your life vest is located under your seat. When instructed, remove the vest from the pouch. Slip the vest over your head, bring the belt around your waist, and fix the belt until it is tight. To inflate your vest, pull down the red tag as shown. If the vest does not inflate, you may use the mouthpieces for inflation. A light is provided to attract attention. Inflate your vest when you leave the aircraft. Do not remove the vest unless you are instructed. If we do have to evacuate, you must leave all items and hand luggage behind to prevent blocking the exits. Civil aviation regulations require passenger compliance with crew member instructions, fasten seatbelt signs, and all other illumination signs and placards. Our family here at Pegasus Airlines wishes you a pleasant flight. Arkadaşlar sanırım şu dönünce havalanacağız. Arkadaşlar arkadan uçak geliyor.
Şimdi hızlanacağız. Şu arkadaki uçakta hızlanmamızı bekliyor. Anne hızlanacağız. Hızlanıp düşe gideceğiz. Yükseklik korkun varsa kapatın. Korkuyorsan kapatın. Aha. Allah bismillah.
bak Pegasus. Arkadaşlar bakın. Şurada. Değerli misafirlerimiz, emniyetinizi bir türbülansa karşı kemerlerinizi oturduğunuz sürece bağlı bulundurunuz. Pegasus. Başüstü dolaplarını açarken ve özellikle eşyalarınızı alırken lütfen dikkatli olunuz. Teşekkür ederiz. Dear guests, for your own safety, seatbelts fastened whenever you are seated, just in case expected turbulence. Please be careful whenever the overhead Şey lockers, yok mu? and Babamın particularly dediği var when ya. removing objects. Bir şey diyor. Thank you. Hah. Horoz mu? Boyoz mu? Ne? Ondan evde yumurta dökülüyor. Anne dökmem ben. Sağımızdan bir Ama anne. bulunmaktadır. Kendi sağlığınız için tuvalet önünde sıra oluşturmayınız. Tuvalete girmek için lütfen yerlerinizde bekleyiniz. Tuvaletin boşaldığını tavandaki ışıklı işaretlerden takip edebilirsiniz. Tuvalet sifonu klozet kapağını kapattıktan sonra çekmeniz gerekmektedir. Klozet kapağı açıkken lütfen sifonu çekmeyiniz. Guests, please do not line up in front of the lavatory to protect your own health and social distance. At your seats while waiting for lavatories. You can follow the availability of the lavatories from the signs on the side. To prevent possible virus spread, you should close the toilet lid before you flush. İnternet olmuyor. Değerli misafirlerimiz, yine Pegasus Premium Volvo kredi kartı. Birazdan Sabiha Gökçen geliyor. Havalimanı